Asini roha madihamu doho dame na sian debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Shalom, horas madihamu salukna huriana hina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapi para horasan masya kami padita joki menaik manalu. Bongot mahita tumingguon ima tuminggu judika. Di baheni luas samu mahami lau mamaritahon hatani di bata tutonga-tonga ta saluhutna marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumejuk Channel. Atong ta paradi maroha doho pikirata lau manangihon hatani di bata. Nagabi turpu jamita tu minggu tanggal 3 April 2022 ima di minggu judika. Hatani di bata di enek sian Filipi bidu tolu mamuka sian ayat 4b saha rodi ayat 14. Filipi tolu ayat 4b saha rodi ayat 14. Songono ma tani Jahoba hujahahon ma dihita saluhukna. Ay molo diri pudeba adong si pangasahonon na dipardagingon dalam au manian. Tarsunat di ari pawaluhod doau. Nasian bangso Israel marga Benjamin. Halak Heber, tubuh ni halak Heber. Halak Parise mangihuton patiki. Garang dorohaku mangalili huriai. Sohasurahan di hati goran nasian patik. Alai naung parutungan hiad diau, harugian doi hujujur alani Kristusi. Saluhu nadutahe huetong harugian. Tumibako na muliau ni panadaw ni Kristus Yesus tuhaki. Ala ibana husiakon saluhu nai. Jala orbu-orbu doi huetong asa huomo Kristus. Asa di bagasan ibana au didapot, unang mamarhati goran sian patik. Tung sian hapor siaon di Kristus do. Ima hati goran na sian debata, na marojahan di hapor siaon. Asa hutad da ibana dohot haguguon ni haheheon nai, rodi hasasaur tuaka hapor suhon na. Dinaga bisa pangalaho au dohot ibana di hamamate nai. Anggiat sahat au tu haheheon nasian aka namate. Apala naung sanga hutak kupima nang naung gabi sundenggan. Alai say huya hido anggiat tertakup awi songon naung tinakup ni Kristus Yesusi au. Alia kadongan dang hurajumi diriku naung sun hutakupi. Odo tahe huhalupahon na dipudiku huyahi aka na dijolo. Dopak padangido hupuspus. Dopak upa hamonangan nasian pajowon ni dibatasian gijang di bagasan Kristus Yesusi. Ido ianggo sahat ni hata ni debata. Hurian itu hata jok do hitaon madabu tu pangalaho gijang ni roha. Totu boy gabi suku-sukun. Aha do mabahen torop halak gabi madabu tu gijang ni roha. Merasa superpower, merasa humebat, merasa manamar huaso. Damang doho dainan, totu boy doho nota saluhuk nai boy terjadi boy masa. Gabi tubuh sada pangalaho gijang ni roha. Bahkan gabi lupa diri, ala ngoluna marojahan tunasa na adong di ibadah. Ala roha do pikiran isa sahalak saya marujahan roha pikiranna tu huaso na adong di ibana, tua kejabatan na adong di ibana, tua kaarta sinamot na adong di ibana, ubahen gabe madabu do ngolu ni sasahalak tu gijang ni roha. Saleling orientasi ni ngolu ni sasahalak tua kaarta jabatan manang tunasa na adong di portibion. Totu orientasi ngoluna pe holan tu aka odeng na adong di portibion. Akamang dot akainang huriana hina holongan. Macam menarik do turpukta di bagasan mingguon. Ima borhat sian pengalaman persurdion ningulu apostel Paulus. Ratorop do siak kita naung maboto songo dia pertobatan manang hamubao ni ngulu ni apostel Paulus. Apostel Paulus manang namargoar si Saulus. Akamang do akainang takas do taboto. Molo naking tajaha sian turpuk tai boy idauta
ahado sasitong na namabayan si Paulus manang si Saulus adorang somanada Kristus gabi boydohonon pangalili di akahalak si huton Kristus. Takas naking taida di ayat 6 bidok ibana garang duau mangalili huriai. So hasurahan di hati goran na sian pati. Hurian itu hata sianon naing idao tajala boto otama. Totu ala songon halak Jahudi ibana naking didok. Bahkan didok ibana tarsunat diari pawaluhon. Ibana sian bangso Israel marga Benjamin. Halak Heber. Tubuh halak Heber. Halak Parise mangihuton patikido ibana. Atong siya sudut pandang niha Jahudion dangarong nasala na diula ibana. Ala ido hasitongan na didapot ibana sian budayana song sian Jahudion sian pati. Nasa na diulahon ni Apostel Paulus hasitong na mangihuton ruhu ni Jahudion manang ruhu ni pati. Naong tinadana. Namarlapatan ibana songon halak na militan satia tupoda manang pangajarion naong jinalona adorang soitad de ibana Kristus. Alai perubahan terjadi di ngoluni si Paulus. Dung ditakup di bata ibana, dung dijupangi ditopok di bata ibana, gabe jupang ma hamubaon ni haporsiaon di ibana. Manang boydohono nakamang dot akainang. Gabe jupang hai baruon ni ngolu ni Apostel Paulus. Dung gabe ditada ibana Kristus. Bukama si malolong na patarma roha nang partodion na mamereng ngoluna. Mamereng saluhut na adong di ibana. Ido bae naking didok ibana di ayat na papituhon. Alay naong parutungan hiad diau. Harugi dui hujujur ala ni Kristusi. Didok ibana nasian parutungan hian mangihutom parbinutuan na pangatusion na adorang suita da Kristus parutungan doi di ibana. Alay dong ditada Kristus gabe di hati dakon ibana harugi doi hujujur ala ni Kristus. Jala didok Apostel Paulus. Saluhu na dotahe huetong harugian tumibakon hamuliaon di padadaon di Kristus Yesus tuhaki. Dung ditada Apostel Paulus Tuhani di bagasan Kristus gabe takas ma di hati dakon ibana. Ala ibana husiakon saluhu nai. Jala orbuk doi huetong asa huomo Kristus. Hurian itu hata disonma sadahal na luar biasa sian Apostel Paulus. Dung dipauba di bata nguluna. Dung gabe si huton Kristus ibana. Hian gabe si pamate manang si lele jolma ibana. Si lele akka si huton Kristus alay dung dipauba Tuhani. Gabe si jala jolma do ibana. Si lele jolma gabe si jala jolma. Oma perubahan ni adopan ni Apostel Paulus di nguluna. Damang do dainang nahinaholongan. Sianon ahado naing idota. Molonaking hudok kami akamang do akainang hurian nahinaholongan. Ahado na mabain ngulu ni sasahalak. Gabi tubuh gijang ni roha. Sadahal naboy di gabi gobaran. Ima orientasi ni ngulu ni sasahalak. Selama orientasi hidup seseorang tertuju pada dunia ini, tertuju kepada apa yang ada dalam dirinya, tentu ido nama bayan ngulu ni sasahalak gabe madabu tugijang ni roha. Tu pangalaho eksklusivisme itonga-tonga ni nguluna. Ido naking ubahin di doksi Paulus di ayat 4b
Ay molo diri pudeba adong si pangasahonon na di pardagingon dalam aumania. Hurian itu hatta. Didok jalai togihon turpukon marhite parsorion ni Apostel Paulus ditogiho tuhita salu nakamang do akenang asa naik ma Kristus do pandang si tujuan itonga-tonga ni ngulu halak nau porsea tarlumo bitu hita kamang do akenang songon halak naung porsea hita tu Kristus molo sa itu portubio dope padang si tujuota aha malabana asiniroha naung nilihon ni Tuhani. Hurian itu hatta di bagasan tulu hatta Yesus Kristus. Disuarahon turpukotu hita marhite parsurion ni Apostel Paulus. Asa songon halak naung porsea hita tu Tuhan Yesus. Naing maganup ngulut taon unang mangasahon na adong di hita. Mangihutun aja Hudion halak na sangap do ibana, halak na pistar do ibana. Alai dung ditada Kristus. Idunaking dia tidak kon ibana. Husiak kon salhu nei jal orbuk-orbuk do huetong. Naing do hono nakamang do akena. Dang sala molo mangomo hita di ulauta. Dang sala molo gabi halak namora hita. Dang sala gabi halak namar jabata kita. Alai sotung gabi tusi gumudang manang gabi i orientasi ni nguluta. Gabi saya tusi roha do pikirata. Ido bain naking do jala orbu-orbu doi pueto. Molon waing tongon hamu amang inang hudul siada jabatan. Unang pake hagogo omi, unang pake huasomi, gabe tudalan naso sitong. Unang pangasahon, jabatami huasomi, gabe tuaka nasundinggan. Apalagi mula mabaloson akaci niroha tudongamu. Mula mamora hita kamang do akainang. Unang pangasahon ito nga tonga ni ngulut taon. Ay satok kidoy. Tutu naking hudok kami dang naso rikot akasinamo to. Dang naso rikot aka uleonon. Alay. Unang gabi madabu roha do pikrata tunasa na adong di Portibion. Unang orientasi nguluta gabi madabu tunasa na adong di Portibion. Ido tugu-tuguna. Alay. Naing ma. Kristus pandang si tujuan ito nga tonga ni nguluta. Atong molo Kristus do pandang si tujuan ito nga tonga ni nguluta jika Kristus adalah tujuan iman kita. Di baheni. Unang ma tubuh gijang ni roha di hita. Molo Kristus do pandang si tujuan tu hita di nguluta. Unang ma gabi ganggu rohata dinasa pardalanan di nguluta dinasa narikot di nguluta. Akamang do akaina huria na hinaholongan. Songon si Paulus na marsiajar siyan ngulu na salpu ngulu na liling tu ngulu na ibaru. Naing mangulut taon toktong di paibaru di bagasan hata ni Tuhani. Huria ni Tuhata. Ganup ngulut taon totu adong do tujuan. Setiap hidup kita memiliki tujuan. Tetapi ingatlah, jangan pernah untuk mencapai suatu tujuan hidup kita meninggalkan kuasa Tuhan. Sotung do gabi ta pangasahun gugu ni Portibion lau mangomo manang asasahat tuakan asinakap ni rohata. Ingo makamang do akay nang hurian na hinaholongan. Sudi ngulut taon sa pamutuan ni debatado. Asa siya ni songon ngulu ni halak na porsea ditugu hita di minggu judika asa taaraho mangulutawi holan tu bagasan Kristus. Minggu judika luluhon maau ali Jehovah. Saya tuho marohaku, saya tuho mapikiraku, saya tuho manguluku ali Tuhan. Hurian itu hatta
mangiahi ngulu nai baru, ima mangarahon nguruta holan tu bagasan Kristus. Mangiahi ngulu nai baru di bagasan Kristus nagabe padang si tujuan. Totua kamang do akenang ganup hita, adong bedo aka masa lalu na hurang denggan. Ganup hita do mangadupi aka ragam hamaulon di tonga-tonga ni ganup perdalanan ni nguluta. Totu siani akamang do akenang loas ma naong salpui salpu. Alai mangolu di bagasan pakirimo mahita. Tatadiko maari na salpui gabe sada parsiajaran lau mangiahi tuhanguluan na baru tuhanguluan na dumenggan. Ay molo nunga Kristus do nagabe padang si tujuan ni tonga-tonga ni nguluta. Naing mangulut taon mangulu di bagasan pakirimon na takas. Asa pakirimoni nasa mangarahon roha do pikrata tu Kristus Yesus Tuhani. Akamang dot akainang pengalaman ido guru pangajari na dumenggan. Marhiti pengalaman sian ngulu ni Apostel Paulus naung tabige. Boido gabi sada parsiajaran na arga tonga-tonga ni nguluta sinuaing. Asa sian ido akamang akainang ganup hita mangadu akan aduminggan tujuluan ni nguluta. Ngulu namar berorientasi tu masa depan na duminggan. Ido namar guguy hok kita. Asa mangubahon nguluta. Asa lam tu denggan na. Bartulomo ni rohani Tuhani. Asa sian ido amang inang huriani Tuhata. Unang betar lalap hita di nguluta. Unang betar lalap hita di pangalahon asal pui. Masih hol Tuhani. Asa Tuhamu bau kita. Asa parjabar hita di hanguluan naung. Hanguluan na sorasuda naung pinaradi ni Tuhani. Takas dohatani debata nama dok. Huhalupahon na dipudiku. Hueahi akan na dijolo. Dopak padangido hupuspus. Dopak upahamonangan na sian pajowon ni debata sian gijang di bagasan Kristus Yesus. Atong akamang doa kainang. Borhat mahita. Manatap Kristus nagabe pandang si tujuan ni tonga-tonga ni nguluta. Asa naing siya ni toktong di paingok mahita. Asa ngulut tasongon halak na porsia. Dangbe berorientasi tuganup nasa na adong di portibion. Dang namadok na sorikot. Alay unang madabu hita. Unang gabi paholok kuhita. Tunasa na adong di portibion. Ay nalaw salpudo saluhut na. Dang lau buanut tayak kamang do akenang molo mate hita manang tatopo Tuhani. Alay naing ma Kristus ma nagabisada pangomuan na arga ito nga-tongan ni halak Kristen nasay mangasahon Kristus nasay do pa Jesus Kristus nagabi padang situjuan di ngoluna. Amen. Tuhata mamasumasu tuhata mangaramoti hitaon saluhutna.